we are given a mandate apha uSolomon uthetha lamazwi abalekile kamandi kangaka athi let's enjoy life while sisebatsha ngoba liyezi ixesha apho singaziba batsha sizikhumbule impilo zethu zobutsha bethu but uthi kule ndawo uSolomon masiz enjoy and ngalendlela umuntu azifuna ngayo but athi seyibalile yonke lento uSolomon abe ne consequences ayibekayo into ba kuyo yonke lento yenzayo yazi ba uzaba nexesha lapho uyifuneka yothi give account to God. As long as usa enjoy ubomi bakho but kunexesha elibekiwe into ba you have to give account uba le celebration okanye le enjoyment ubuyenza ikuthathe yakubeke yaphi ngoba ude abe namazwi awabekayo apha athi suba nawari inhliziyo yakho mayingakhathazeki because once uqale inhliziyo yakho idakumbe now uvalela uThixo ngaphakathi kuwe ngoba iBhayibhile ithi kakhulu isebenza uThixo usebenza kakhulu ngenhliziyo yomuntu okwesibini usebenza ngomzimba womuntu iBhayibhile ixayithetha ngaPaulos ixayithetha athi imizimba leni yitempile kaKristu now awukwazi ke xa enjoya ube kanti misuse this temple of God awukwazi ke ngoxa enjoya ube kanti uvala communication kwinhliziyo yakho kunye noThixo ngoba iBhayibhile ixayithetha incwadi Exodus mthanda inhliziyo uThixo ngenhliziyo yakho iphela now xa uza enjoy ubomi funeka uqiniseke ba inhliziyo yakho isendaweni right ngoba awukwazi ukuenjoya ubomi ngoba xa ufunda uNtshumayeli chapter 1 uthi ba ku verse 9 athi yonke lento ibonayo akho nto intsha zonke izinto bezikhona kwa before and yonke lento it's meaningless athi xa igqibezelayo ba ku verse chapter 10 ku verse 10 athi naxa umkile bakhona abangazukukhumbula noba ubukhe kwakhona ezantsi emhlabeni so ubonisa into ethi lento uyenzayo ibike yenziwa ngaphambili so noba wena uyenza to extremes ayiqali ngawe lento but now ekuyenzeni kwakho yiba ne responsibility oyazi bafuneka uyophendula ngezenzo zakho kuThixo now xa ungumuntu omtsha afuneka ngobomi bakho buphile reckless ngoba kune account ofuneka uyonika kaloku xa sibhala le ncwadi ubomi bethu kunalapho kufuneka siyisubmit khona ngoba awuzuphila kweliphakathi ungasubmit indawo wonke umuntu unendawo asubmita kuyo whether usubmita kubana but kunendawo but xa ufika kuloo ndawo yosubmita kuyo funeka unikise isiba ingcebo ithini uhambe njani ezantsi emhlabeni so now unantsika uSolomon uthetha ngalonto kule ndawo uba umuntu omtsha enjoy life young men enjoy life have fun enza yonke mani into because ixesha lisakuvumela yeke into ba ube neziwari and I think nanto uSolomon azama uyi-emphasize ebantwini ingxaki zisesembalwa ngoku umuntu omtsha awukabi overloaded yeke ke ngoku lento basizithathele i-responsibility sibancinci ewe sometimes imeko zethu zisibangela basibe ne responsibility ngosibancinci but uThixo unento ayithethayo into ethi ixesha lethu lokuba sizive ubutsha bethu ngoba elixesha alizuphinda libuye that's why kuthiwa time wasted never return now xa uphilayo funeka uphile uyazi ba obubomi ndibuphilela ba naxa undibuza ba wenze ntoni ezantsi emhlabeni ndikwazi ukuthi give account ngoba emaxesha amaninzi abantu baphila ukuzigxabha-gxabhisa ubomi babo now xa uzigxabha-gxabhisa ubomi bakho ulimaza inhliziyo yakho now imagine xa umuntu omtsha esene-stress ekwi-depression ithetha ukuthini loo nto kobomi bakhe in future because ngoku ubomi bakhe sebu-contained yintoni yi-depression now awukwazi umova along but i-depression ikwenza ube likhoboka layo uthi ngoku sowufuna ukuzi-expressa but awukwazi uzi-expressa because of i-depression ikubambile yoloo nto ke ngoku umbhali uSolomon ezama usi-advise into yoba usekweli xesha loba igazi lisaqhuma but abantu xa bethetha bathi useze ngobuso elizweni so awukwazi ukuthi kuxexesha kuthiwa uza ngobuso elizweni wena ulifulathele ilizwe but abantu abatsha ngoku baphila ubomi reckless ngongathi balifulathele ilizwe now kule ndawo ke ngoku uSolomon uzama ukusibuyisa ezingqondweni into yoba no masibe nako ukuzonwabisa ngendlela esifuna ngayo but kuyo yonke le ndlela uzonwabisa ngayo yazi uba kunexesha ofuneke kanti unikise i-account kuThixo ngoba kuyo yonke lento siyenzayo kune-responsibility uThixo asibekileyo yiloo nto umbhali wendumisa abanamazwi xa ethethayo athi umfana lo uyawuqaqambisa ngantoni umendo wakhe ithi xa iphendulayo ithi nawo ngokuzigcina ngelizwi naw xa ungumntu omtsha bekufama kunendawo ozibethelela kuyo yiloo nto ndikurimayinda ngamazwi ku-Exodus athi imithetho elishumi into wathanda uMthixo ngenhliziyo yakhe nangomzimba wakho uphela nangengqondo yakho iphela naw uya-emphasize ke ngombhali wendumisa into xa
uzigcine ngelizwi now uzaba kanti ukholisa abantu uThixo and naxa ufika phambi koThixo uzakwazi uphendula uthi enanto bendihleli ngayo ibililizwi noba imeko bezifika noba bezindibetha left right and center but eyona nto ibindomeleza indenza ndikwazi uqhubekeka nobomi ibingulizwi and ilizwi lelona nto isikhuthazayo because iBhayibhile ithi sakudinwa endleleni lona liba ngamandla kuthi ithi sakulamba liba ukudla kuthi yiyo loo nto ke ngoku amaxesheni amaninzi funeka si-understand into ethi asikwazi ukushukuma singaphili kwilizwi ngoba ithi le nto ningi kum aninakwenzanga now uSolomon uzama usi-advise loo nto leyo because once siphile ngapha koThixo that is meaningless ngoba xa lifika ixesha ndiyathanda uyathetha la mazwi napha enkonzweni ndithi asikho isikhondo esiguga namaxolo aso now whatever nto yenzayo othi mfama wena ikuzisele ubutyebi balapha emhlabeni izawuphelela apha emhlabeni but kunobutyebi basezulwini obo funeka ngexesha lonke xa usebenza usebenzela bona wena usebenzelaphi now xa uenjoya funeka uyazi uba kunendawo upakishela kuyo so that xa uyophendula phaya uphendula uthi nantsi imisebenzi endiyenzileyo and bendisebenzela ntoni izulu ewe siyalazi izulu alisetyenzelwa singena ngenxa yobabantu kodwa each and everything esiyenzayo funeka ibe kanti siyenza because siyazi uba sawunikeza ntoni ingxelo phambi koThixo injalo mfundisi wam uthi mfundisi masonwabe kangangento uba indlela yothu yokonwaba mayingabangela uba ndiyamthanda uPawulos incwadi abantu baseGalati uthi xa ithethayo Galati chapter 5 uthi imani enkulekweni athe uYesu wanikhulela kuyo ukuze ningabuyi nibanjwe idyoko yobukhoboka ngoba kuyabonakala into yoba ingxaki esifaka kuzo bubukhoboka and once ingqondo yethu yahlala yaslavery asikwazi uphinda sisuke ngoba ubuyaqaphela amaSirayeli athi ngenxa yeslavery babehleli iminyaka emininzi behleli bezalelwe kwaFaro abanye babo bengalazi ixesha loba kukhe kuphunywe kube bayifumane freedom now xa befumane freedom bade bakhumbule nezonga zikaFaro ngoba xa usukile kwislavery ingqondo yoba ubesislave ihlale ikubuyisele emva ikukhumbuze izinto ezi-unnecessary kodwa kodwa bekungibhetere kwaFaro besinawo namangcwaba but ingcwaba uzawulenza ntoni emveni koko because ingcwaba lizawufika lithi uzalishiya kule ndawo emveni koko akho nto uzawulenza akho account uzaligive uzayinikisa ngengcwaba but uthi kule ndawo masi-enjoye ubomi and xa si-enjoye kamanje sisenkululekweni le nkululeko uThixo asibeke kuyo singazifaki imane ebukhobokweni siziphathele i-depression is unnecessary and this thing is not about education onayo that's why iBhayibhile ayisinikanga criteria yokuza kuThixo ngoba uba besibekele icriteria umhlawumbe besathi eyona nto isenza sibe sekucinzelekeni nento esenzelwa sebukhobokweni into yoba silangazelela ukufika to the criteria ebekwe nguThixo but uThixo ke ngoku ithi iBhayibhile akamkhethi uba ubuso bam ithi usisilambu sisityebi ithi wonke umuntu udisable uable wonke nje umuntu wamkelekile phi phambi koThixo so and itlone kaThixo ivumelelekile as long as wena umvumela athi xa ethetha ngayo uJohn athi othe walivula icala ngizangena ndihlale kunye naye ngidle kunye naye uThixo udinga nje loo nto ukuthi xa si-enjoye ubomi bakhe uhlale kunye naye ngoba uthi uNehemiah xa ethethayo athi my joy, the joy of the Lord is my strength. Ukuvuya kukaThixo ukundomelezayo ngoba awukwazi ukuzivuyela umdala wentsuku engavuyi ngawo ngoba ayiqedi into yoba sikuvuyele thina but uThixo bengavuyi ngobomi bakho ibane picture yoba ucoach wakho xa becoach mhlawumbe kwisport abantu bonke bakuqoqa uba udlale kakuhle but yena ahlale phantsi uqoqa athetha athi awudlala ngale nto bendikufundise yona uba budlale le nto bendikufundise yona bendizayi-understand but wena uhyped up ngento yoba abantu bayakuvuyela but ingaba le nto uyenzayo iyamvuyisa na umnikazi webandla now yiyo loo nto ke xa sihleli sithetha ngejoy when we have fun ngaba le joy unayo is it the joy of the Lord okanye ijoy yakho because ijoy yakho yeyomzuzwana but kaThixo ingonaphakade ngoba iBhayibhile ithi ngcono ndiye kwindlu yezikhala kunoba ndixamle iziyolo okomzuzwana ngoba eyona nto isenza uba sihlale kuThixo into yoba siyayazi uba ixesha likaThixo lokuhlala kunye noThixo linemincili ngoba noba singabetha yiyo loo nto athi xa ethetha umbhali athi into esiyiyo ngoku ayifani nento ezawubona le ndlela siyiyo ngoku siphila ngayo ayinakufanisa nobuqaqabuli okusezawuphila iintlungu zakaloku azifaniswa nobuqaqabuli osezawutyhila because there's a glory that is coming therefore that glory it need uba sibe phakathi kuThixo xa singekho kuThixo angeke sikwazi ukungena kulaa glory that's why ke ngoku umaxesha wonke esenzayo unayaqiniseka uba the joy of the Lord is our strength not our joy because ethi joy it is meaningless yiyo loo nto ethetha loo nto kulinda umbhali athi our joy is meaningless yonke into meaningless zonke izinto ziyafika ziyadlula athi xa ethethayo uPetros athi zonke izinto ziyafika ziyadlula kodwa izwi likaThixo
limingona phakathi ithi athi xa ithetha yena ke kuntu kodwa ayibeke kwi-extremes uyob athi iintyatyambo ziyabuna athi nomntu lona ufikelela ixesha loba avithike abune but loo nto iyo yonke loo nto izwi likaThixo lihlala lime njalo naw xa uzigcine ngolizwi it means uThixo uzawukwazi ukugcina ngoba ithi iBhayibhile njengemijelo emiseleka phezu njengomntu omilisele phezu kwemijelo yamanzi kunjalo nakuthi ithi sizawuba nexesha lokuproduce iziqhamo ngexesha likaThixo not ngexesha lethu but uba uhamba ngekwejoya lapha emhlabeni angeke ukwazi ukumilisela iziqhamo ngexesha likaThixo. Kule nto ithethayo mfundisi ndisikelelwa nguDavide. uDavide ukhe wathetha into ebandleni apha wathi ndavuya bakuthi kum masiyeni endlini kaYehova okay apho inyawo zam zisuke zama khona. Kule nto uthethayo yoba masonwabe ngolihlela baphansi ndinayo into ethi zikhona indawo konwatyelwa kuzo. Alright. Zikhona izinto ezonwabisayo mfundisi wami. So iBhayibhile yona iyakhulula nje ba masonwabe ngoba ezinye izinto mhlambi zingathinteleka zingasibambi ngenxa yokonwaba kwethu. uDavide yena uthi hayi mina ndicela ntonye oba ndihlale endlini kaYehova yonke imihla yokuphila kwami. Ngamanye amazwi unento ethi ndithenza ungena endlini kaThixo akhange ndonele nje wakaZulu oculwayo kodwa ndiye ndaqhobhozela ndava ubumandi balento bokuhlala kuThixo kuyo okokuba ndiza konwaba apha ndonwabe kusasa ndizavuka ndiphelele sasa ndizavuka ndinganaduma sasa ndizawuvuka ndisaphelele. So ndizama wona mfundisi wami ukuyisondeza kwinto ethi xa usithi masonwabe sonwabe laphi. Sonwabe laphi now as usitsho mfundisi wami uthi qatha lento into ba uDavid wayengomnye wabantu ayehlahlala abene depression ngoba iBhayibhile ithi wake waleqwa nguAbsalom unyana wakhe even though eleqwa ngunyana wakhe loo nto le ayimenzanga ba uThixo amcapukele but kuyo yonke loo nto yoleqwa ngunyana wakhe waba nayo nendumiso ethi noba abantu bebuza ba uphi nalo Thixo athi inyembezi zinqamleza umbombo zehle umqabelo ube mncane athi kodwa inhliziyo yami iqunele wena Thixo ngoba uyayazi ba ulonwabo lakhe lisekuhlalela kunye noThixo engekho uThixo akanabo konwaba. Yona ke ngoku athi akonele athi ndavuya uthi xa ndifike endlini kaThixo inyawo zami zafika zema ngoba ingxaki yabantu xa befika ecaweni inyawo zabo azifiki zema bathi xa befikile ecaweni bakhangela into ba yintoni engabonwabisa ecaweni but banga-understand into ba awonwatyiswa zizinto zecawa but wonwatyiswa ngubani ngumnini wecawa and into ba uhlale ngenxebe ecaweni kudlala ikeyboard uzawuthini xa ingekho ikeyboard into ba wonwabisa ngubani ucula kamnandi uzawuthini xa ungekhoyo but xa uhleliswe lilizwi ithi noba imeko iyavuma noba ayivumi but uhlale yona nto xa ithethayo umbhali unothi